2012 ttu lóti cúru gorí aijja foijjonto, 2012 ttu lóti cúru gorí aijja foijjonto añáráre Aikká hommade kemor mazé 1,60,000 foijjonto manúic kemot golai diyé. Kiyopru, Sanda, Ramre, Chongnimo, Foktu, Aikká Fottomanottu 1,60,000. Ibá UN or hísab mutabek. Añárar zibá hísab asé, íbar mutabek ítara hoóde ki 2 lakor uore óibo. Kiyólla ítara to hom dito sá, añárar maincór hísab uta dito no sá, kiyólla manúic dáile goi iín añárar decór manúic no hoóde yían hoibálla, ítara zeto fare héndilla goríbálla. Híyar age 2014 mazé di októr mazé de asé sensar goríbálla buli saiyé, hé októr mazé tamam Mok 99% maincé AA udda, ítarar ALP udda, ítarar zedún céng hañiye asé, Ma Ba Tha udda, bekkúne hoóide ki, zodi óse Ruáingga ókkolore zodi sensar gorá za de héndilla óile, añára bútor mazé no tíyaiyum, añára bút no goríyum, añára bútor de asé añára baikot goríyum. Héndilla hoiyére de asé, añáráre de asé hísab goittó no de. Hísab goittó no donor mani óilde yían, táke taráttu zedún mor hoó edún mari féle fán. Kural hárelar mazé 100 kural asé en hoilé, zodi 98 uwá ódde óile, duwá azi ki gorí yían de asé añára hísab gorí faijjum. Ibá uggúa añí bañilla hísab didde. 10 goru asé, añí hoi faridde óile, kintu zodi nouwá zodi goru ódde óile, añí goru fare hoi faijjum, gurúp fare, ar uggúa goru hoçé giyé hoóde héndilla. Tóile ehón ítara añára hodún asé de yían hoi no faille, añáráre 500 mari félaileyó, añárar decóttu zedún manúic dáiye goi, iín bekkúnore de asé iín ítara honódin wapes loibálla niyot nái de, yíanor alamot añárar lidarottu zedún NUG mazé añára ham gorír, zedún añára Mogólle mocburan ham gorír, zedún añára de asé sosaitir mazé añáráttu mocburan ham gorá forer, iínottu añáráre, añáráttu dilor mazé gañti gañti rakón sá. 1784, 1784, ibá dusára dofa Bormar razaye Mog loi miliyére añárar Arkanoré kobza goijjé dé. Mogor bútore ziín añára loi mili ham goijjé, ér bútore zai tará ham kobza goijjé dé. Yar agottú 1404 mazé zibá de asé Singhasuror zobanar mazé musolman becá becí hom accíl, hé ottór mazé añárar de asé Borgua razaye, yá yó, ei zobanar mazé yó, añárar de asé aijja 600 bosór age eriya, 1404 mazé. Yá yó ebbar ibá foóila bar de asé Bormaye Ruáinggare kobza goijjé dé, zetór mazé musolman hom accíl, hom, becá becí hom accíl. Dusára bar ziyóttor mazé de asé añárar kobza goijjé 1784 mazé, híya de asé añára musolman de asé oddók accílam ere. Arkanor mazé ziín ehón Mog asé, iín óilde ki Borma, itaráre de asé 1404 mazé resettlement goijjé dé, bosóti goráiye dé itaráre. Zendilla de asé añáráre bidecór mazé loi zai de asé, third country mazé resettlement gorér, tuáñra hoi faro, Bormar mazé ki Natala fara hoó de né, añárar Arkanor mazé, Mongdur mazé, fara fara, Busidongor mazé, óine Agagura, Rasidongor mazé, Natala fara buli hoi, Bormattú, Borma ókkol no, iín Bangladecóttu foóila 1962 mazé óre de wei zagói, Borma hotá cíki bade ar moto ítarare ané. Yáto taráttu military service gorá fore, military mazé golile moton, ítara de asé citizenship fai zagói. Híba bana Borma decót asé de no, eçé Europor mazé, Fransor mazé yó, uggúa manúic zodi eén hoó, añí tor decór mazé, añí service goríyum, military service. Ibá tokriban de asé 5 bosór to 10 bosór zodi service goríyum, 8 bosór goríba hoilé, tuáñre Fransor citizenship dófile de, héndilla húbohú. Héndilla de asé Israelor decór mazé yó, oinno oinno ziín Yohudi ókkol asé, ítara Raciar mazé, Yukreinor mazé, Polandor mazé, Ethiopiar mazé, Eritrear mazé, Afrikar mazé ziín de asé Yohudi marka ókkol zítara asé, hítara yó zodi Israelor mazé zaiyóre zodi hoó, añí military mazé goliyum hoilé, ítarare citizenship 24 hours or bútore citizenship difele. Héndilla Bormar government e yó, Rohingyaye 1962 Engrazir mazé Sitagangor zibá Kapter ban zibá asé, Kapter ban ibá Ayub Khane ziyóttor mazé Pakistanor mazé fan diyé, ibá fani de asé ibá 12 itta, tokriban 12 at 16 at fani uçí giyói, eçé Mogor ziín gór asé, Sammuar gór asé, Mururor gór asé, iín becá becí dhufi giyói. Hé zobanar mazé tokriban 60,000 de asé, Cakma de asé, Agartala, ibá ki, Tripurar mazé ítara dáiye goi, Manipuror mazé Cakma ókkol dáiye goi, iín loi bicí hoibar cánti bahini gorí baade, Cek Hasinar zobanar mazé cukti gorí wapes aigiyé, hátiyar tátiyar félai diyé yián. Yar baade de asé, hé 1962 mazé, Pakistanor amolor mazé, óde óde héndilla de asé, 50 60 házaror uore óde óde Mog de asé Arkanor mazé bútore goillé goi. Toi híinore Pakistanor zobanar mazé Rohingyaye híinore de asé mouka loi, ibá keén goillé gomor, héndilla hoi hítarare loi, Petu bain gorí Musolman ókkol de asé sáçai de 1982 mazé, 20 bosór baade, 1962, 72, 82, 20 bosór baade asé citizenship law banai, hóde añárar decór mazé hóde Rohingya nai. Tóile hotá híba, Rohingya nai hóde híba Min Aung Hlaing ye hoó, Rohingya nai hóde híba Mogor guri guri asé de ítara ye hoó. Toi misá hotá ekkán zodi bekkúne hoó dóri yián háñsa hotá ói zagói. Tóile añáráre Ruáingga nái, Ruáingga nái hoóde hotá yián aijja añára dui tin fistán ói giyói. Tóile ítara añáráre kotol gorí aiyé de híba loi, Bormar razaye de asé 1404 modé añárar Arkanoré be attack goré de híba loi, 1784 modé Bormar razaye añáráre bóut obráiye ar moto téng goré de híba loi, añáráre 1942 modé kotol goijjé de híba loi, baade de asé añáráre 2012 modé ar moto kotol am goijjé de híba loi, 2017 modé kotol goijjé de híba loi, aziya ar moto tuáñra Tongburur modé so, RSO re elzam lagai, RA re elzam lagai, hoóde no, ítara Bormar razare hoóde, Bormar military re hoóde, ítara supporting goríyere hoóde, ítara hoóde, ei ele maramari de, iín hotá iín zuwai di afosor modé, ere sede bedor fan goré de, ek sarar gu háñt sarat goré, étalla añárattu, añára zitará loi ham gorír, añára dorhar óile NUG loi ham gorír, añára dorhar óile Amerikar government loi ham gorír, añára dorhar óile Israel loi ham goríyum, zeçé goríyum, goríyum, añárattu matár modé yián gola raká foribó de ki, añáráre, añárar ducmon honnúa, añáráre hone hondilla hondilla gorí de asé ducmoni gorí fare, yián añárattu monot raká foribó. Yá ehón video modé soóya, endilla endilla video házar házar asé. Mog ókkole ettú ítara ók ze óiboge tamam Moge gura Arkanottú ítara hodúnor maana 10 lak, 5 lak, 1 lak, de tottú foicá diya foribó, en hoi oddókol loi zai, ore fulicoré fún gorí di, ítarare dóri bekkúne ziyólot. En ekkán ziyól nái, Dawettu lóti cúru gorí, Thailandottu lóti cúru gorí, Malaysiattu lóti cúru gorí, añárar Busidong foijjonto en ekkán ziyól nái, ze ziyólor modé añárar maa boin, juan juan maiyafuain, óine ek fuar maa, dui fuar maa, morot fuain ókkol, juan fuain ókkol, iín zodi añára hátiyar dóittam, uddá dóse etodine azad ói zaitam boi. Ítara hoi fare de ki ei juan iín ere tákile bordac gorí no faille, ítara ekdin ítara hátiyar dóribo, hátiyar dórile añáralla azab óibo. Tuáñrare añí ekkán hoi, ehón AM de, ULM de, de asé U Hla Saw ziba asé, U Hla Saw. Ítara de asé age RNDP mazé accíl, ítara niyoli giyé de ítara. Niyoli zai baade e moingare niyolai di iín political siyasot kélai de ítara. Kélai baade AM de cámil ói giyé. Íte uggúa boyan diyé de re BBC re, ya hondún Mog hodún giyé Amerikattú. Ítarare hoódde, añára ítarare guli uggúa no mariyére. Guli uggúa no mariyére añára mosail yiánoré añára hól gorí félaiyum de asé endilla hoiyé, U Hla Saw hoódde íba. Tuáñra hoi faro, añárar de asé uggúa bái, Ruáingga bái, Mong Wing hoóde híba. 2012 mazé interview diyé, e moingare añár muúntu aáito hoó, BBC re hoiyé íte. UN or officer ókkol giyé de somot íte hoiyé, e moingare aáito mone hoó, Ruáingga genocide goijjé de íba, e moingga goijjé de, e moinggar hotá loi. Ítara Narin Jarar hotá loi, ítara de asé Irrawaddy de asé giya mazé, media ókkolor mazé hotá hoi, eilla Rakhine giya ókkol media ókkolor mazé hotá hoi, hoijja iín bekkún tará zuwai, iín de asé plan goijjé de, añáráre maredde. Uggúa maiyafuare zena goijjé buli hoi elzam lagai, ekzonore fáñci di félaiye Kepur zilar mazé. Ar ekzonore de asé sara zibon de asé, ítara de asé zindigi bór ziyól maijjé. Toi ziyóle na uggúa maincé sur goille fura koumore kotol gorí fare né? Hoóde no. Añárattu, añí hotá iín kiyólla hoóide, añárattu buzá foribó de ki, añárar hálot ki, añárar tarik ki, añára hontú aiccí, añára hoçé foida óiyi, kiyólla añárar uore einla gorér, bana Arkanor uore kiyólla engori hamla gorér, kiyólla ítarattú zomin, ítarattú doriya boni zaibói samne zaigere. Doriya boni zaibói, ítarattú doriya lager ítarattú. Arekkán háiddo zomin ekkán zaga ekkán lager, ze zagar de asé íba green pasture, mane ki sobuz zaga. Bangladecor mazé ze Chittagong asé, Arkanor mazé asé, Bormar mazé asé Arkan. Yián óile ki fura duniyare añára hána hábai. Ek zomanar mazé, British zomanar mazé, Arkanor mazé, Aikkafor mazé 100 gudan rait din 24 gonta solto. Hé zomanat ere cañçiyawala ókkol de tamam duniyat asé, mattu manúic ókkol Hindustanottú aiyére de asé, ere gudan mazé kuli ham goitto de ítara. Toi iín añárattu iín buzá foribó, añárar manúic ókkolottu iín añárattu research gora foribó, iín añárattu kitabot lekí raká foribó, iín maredde video iínore añárattu SIM card loi dóri raká foribó ya. Iín foittó foittó din maredde. Añáttu kiyal asé, 2011 mazé, Kiyopuror mazé añçi zadde manúic hodúnore héçe añár cúddor sañsto bái. Añár cúddor sañsto bái uggúa 11 zonor bútore gañt kuriyére, yáto 18 zon, yá 2011 mazé 18 zon de asé, ítara Kiyopurottu añçi zadde dalale loi zai. Mogor ata ítarare gañt kura fai, direct de asé gañtor bútore golai di, guli mari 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 de asé, meri zafai di fai ítarare. Walla billa gorí, añí hono misá hotá hoijjó no na. Añáre court ot zaile añí court or mazé hoi faijjum. Lekin há, añára keén hoó de tale tale tal didde. Tale tale tal didde ká hálot buzí, rit buzí git gaidde. Añárattu dorhar óile baze mota Mogor loi mila foribó, miliyum. Kanun kulliya loiyére. Añárattu kanun kulliya loiyére. Bormar loi mila foribó. Kiyá Sinair loi de asé, ítara mara goredde, ítara alliance tin báiye hoijja dedde, ítarare moto milaiyó dedde no né. Toi milaiyó foribó, hoijjaiyó diya foribó, tákaó foribó. Oine gór furadde buli ki añára oin dibar no ranin né? Elektrik loi manúic mori zagói buli ki añára elektrik góror mazé estemal no gorír né? Tóile añárattu kanun bana foribó, añára elektrikore keéngorí dase estemal goijjúm. Añárattu sular oinore añára keéngorí sóoliyum, keéngorí estemal goijjúm, sular oinor dháke keéngorí zaiyum, hoóde héndilla. Añárattu yá yó Bormár loire keéngorí miliyum de, Mogór loire keéngorí miliyum de, añára ducmonor loge añára hoilla dhilin goríyum de, ibár torika bana foribó de, héçe ekzonor ekzone, uite Mogór loi mili zargói, ite Mog ói giyói, ite Borguar loi mile Borgua ói giyói, ite Kiristan loi dheki tar Kiristan giyói, hoóde Amerika giyé de, ín hoóde Musolman ar nái, óre Bangladec giyé de, ín hoóde Bangala boni giyói, Saudi Arob giyé de, ítara hoóde Arobi boni giyói, Pakistan giyé de, ítara Pakistan boni giyói, ín ó bái ókkol ekzonor ekzone elzam hín no lagaiyó, elzam hín lagon asan no. Ze hotá ókkol gurúfor mazé hoó, añára siní né ítare, ite ki Hindur fua, ite naki Borguar fua, zin añára Ruáingar ducmoni gorér, ite Ruáinga óit no fare. Ite Ruáingar dalali gorér, ite munafik. Munafikor mutallek dase jihad goríballa dase añárattu hók asé. Kuranor de hádisor mazé sobut asé. Munafikor mutallek jihad goríballa, munafikor mutallek jihad goríyore añára zodi mori zai giyói óileyo, añára dase incállah añára Allaré razi gorí faijjum, añára jonot faiyum. Kiyólla, añára musolmanor baka goríballa buli añára kucíc gorí de tálla. Toi añár dorhás, añár dase onurud, bekkúnore átot fóñt dóri hoóidde ki, tuáñra añára bekkún ek ói zogói, zendilla jañs loi goríba goró, tuñí laçí loi loi lo, tuñí doo loi loi lo, súri loi loi lo, holom loi loi lo, kitab loi loi lo, tuáñr demak, tuáñr kanun loi estemal gorí goró, lekin matár bútore yián rakíba, añárar uore hoto kisimor zulum ódde yián, añárar ducmonor loge añárattu hoilla gorí dhilin gorá foribó de yián. Añára duniyawalaré añárattu hoilla dabi gorá foribó de yián. Arekkán hotá asé, duniyar mazé honódin, honódin magilé hórat uddá no fa. Nizottú mone hoó de hórat uddá no fa. Nizor ekkán azadi dec ekkán olla buli jan diya fore, ó bái ókkol. Mogottu ki asé? Moge bana dase raza ói no fare de ekkán asé de, ítara militari to tarattu asé. Bormar maze, Bormar militari 35,000 asé, dar goi din bekkún Mog ókkol ítara ín. 35,000 Mog 1962 tuli cúru gorí tuáñra hoi fariba, Bangladecor Dhaka Tribunal, peparor maze, akhbar, potrikar maze, añárar dase ziba, Zishan Khan hoó de uggwá manúic asé, ziba Rohingya loi dase, beci dase, iba iye dase, research ókkol gore. Ibar uggwá report motafek asé de hondilla, 2012 foijjonto ziyóttor maze beci kotol am goijje, ítara hoó de ki Bormar maze militari 35,000, Bormar maze 35,000 militari arm group or maze struggle or maze asé. Fulic, iya, mastor, injiniyar, daktor hín bade 35,000 militarir maze asé. Toi eká bái ókkol andaz gorí so, ehón AA maze, yá to tarar ALP maze, ín cylinder oi dar goi hoó de hín, iba hondilla dar goi de iba. Añí yar agor maze hoiyí, aijja beci hotá ókkol hoó forer kiyólla, hotá hoóito mone hoó, ere maincé hodúne gail de, hodúne bout dilla gore, hodúne bodduwa der, hodúne salam gorer, tóile ín añára sai no faijjum. Allattú añárare bekkúnottu añárattu dehái diya foribó, kiyór hoó de yián añárar bálai, añára suge ki dekír yián hoó foribó. Há, lekin Rohingyar buraire honódin no goríba. Yián Allaré juab diya foribó. Tuñí yó duniyar maze cánti goríbar dua hái no faribá, kiyamotor moidanor maze yó tuñí dase ocórmani óiba. Rohingyar musolman de hétolla añárattu bálai gora foribó. Há, en no ki añára azadi faile Borma yá de Moge añárare ze zulum gore añára zulum híba no goijjum. Tarare añára dealing goijjum. Añára musolman de hísalla añára Rosul Akram sallallahu alaihi wasallame zendilla goijje, añárare ziyán cíkaiye, añára héndilla kafer loi dase dealing híba añára goijjum. Añára to tarattu bodola loibálla no, lekin añára defense or maze, añárattu hefazot goríbálla añárattu hók asé. Añára offensive no. Sun gassún manúic uggwáre dase héndilla maribálla hók nái musolmanor maze, há, lekin ducmone zodi maitto aiyé de óile hítare dase attack tuáñttú sóola foribó, tuáñttú basa foribó, há, ducmon zodi tuáñre hoñribálla aiyé de óile, tuñí hoi faijjó de óile, yá tuñí hamla gorí faribá de, yar agottú dase tuñí hoi no faribá. Ducmonoré mana gora foribó, yíyottor maze tuñí mari faribá de, añárattu musolman hísabe dase dealing gora foribó. Hás gorí añí one onurod goijjum hontarare, zitara political party ókkol asó, zitara hátiyar dórer, tarare dase tuáñrar under or maze golo. NUG ye zodi Amerikar parliament or maze zaiyére añárare hátiyar de hoó de hotá yián hoi faille, añárar leader ókkole añárare hátiyar de hoó de hotá yián hoi kiyá no faro? Añí nam no dóijjum, añárar leader ókkolore añí hoóidde. Tuáñra ICJ mazé insáf dito zor. Tuáñra Amerikar mazé tuáñra zor. Óine, tuáñra ze honó decór mazé tuáñra razare zor. Tuáñra zaiyóre hátiyar kiyá magi no faror? Zelenskiye, Zelenski loi beçi loi zaiyóre, "Ó bazi, añáre hátiyar de, añáre mari félar de, ítara añáre hátiyar de," hoó. Toi duniyar tamam revolution ókkol de asé, tará de asé hátiyar mage, Sinattú ze hátiyar mager, Indiattú hátiyar mager, ín añí nam no dórir, tuáñra buzó ín. Añára Ruáingga kiyólla zaiyóre de asé hátiyar kiyólla no mage de? Na, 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 hoó de, añára hoó de hátiyar loi hoó de lorai no gorim kiyá? Tuñí etókalla de asé ebbere giya óiye de, tuñí hon lacábor fua óiye de, tuáñre de asé ebbere giya hábaiyore de asé zamai dóilla, tuáñr de asé giya ebbere giya óiye de Ruáingga beto de asé modú zore de, Ruáinggare loi zaiyore de asé ebbere de asé azad dec ekkán, azad dec ekkán golai dibo de, héndilla golai no de bazi ókkol. Añí tuáñrttú maf sai, añí hotá hoi de yián tuáñra naraz no óiyo. Añí tuáñrar átot fot dóri nas dóri, hotá tuáñra den, please change your mind. Tuáñrar de asé montobbo, tuáñrar de asé demak ziba asé, ibare change goró. We have right to defense, everybody. Mogottu zen right asé, añárattú right asé. Hár insanottú right asé. Hár insanottú hók asé. Yián Allaye yó diye hók, duniyar kanune yó diye hók. Hé hók yiánore, hóde añára lorai no goijjum, hóde añára hóde maramari dito no sai kiya. Tuáñr maare zena gorer, tuáñr boinore zena gorer, tuáñr muntu mani añár uggwá Ruáinggar maincór muntu híba ziyore zodi zena gorer de óile, híbare zodi beistor gorí lenda gorer de óile, maar muntu ziyore zena gorer de óile, añí zodi eén hoi de óile, añí hoijja no baze iman hoile, añí musolman así né, ó bái? Ó bazi, añí musolman así né, ekkán añáre hoó. Etolla fálan Kuranor mazé aram, añí Kuran Córif ayat no fori kiyólla, iín loi maincé tana tani dibo. Iman aramot ano eén hoódde, ó musolman ókkol, ó musolman ókkol, iman aramot ano eén hoódde, iín haré hoór añí hoi no fari, tuáñra báfi sógoi. Tuáñra hotá yián no hoiyó, añára jihad no goijjum, añára lorai no goijjum, maramari no goijjum, yián añí ói buli buzir. Kiyólla tuáñra misá hotá hoódde, tuáñra banati goródde, tuáñra hákikotor mazé lorai goittó no sódde yián. Lorai goittó no saiba, hórat uddá no faiba. Ki faiba? Lati faiba de sirif. Zulum faiba de, ya baijja de, dekó né héngori baijja de. Tuáñrattú sam no fure né iín. Añárattú gúm keéngorí aiyé? Añárar maa boin háita no fadde héçe. Añárar Arkanor resource iínoré añáráre de asé mace 3000 tiya dóri stipend dile uddá de asé ek góror Ruáingga zonoré iín tel furaibo né? Añárar Arkanor de asé ze doulot ókkol hái feler Moge hoó fán, Moge de asé 2014 mazé hoiyé to. Añárar hóde, itará hóde, Bormaye hóde, edún edún fuicá hái feler. Toi ibá hók ibá añárar no né ki ibá? Udin na ite interview der hóde Wes Ali ki hotá de asé aramot hoile hóde kerankal. Sóhi to yián. Lekin añárattú hoito mone no hoór. Kiyólla tará yó añárar decór mazé zeéñtte bóke homor mazé itará 600 bosór añárar decór mazé aiccé de. Itará to añárar decór mazé dóro na 100 bosór age aiccé de, itará añárar e decót no hóde. To añára ehón 600 bosór age aiccé de, Mog inore añárar moto tuáñra e decót no hóde, añára hoijja bazaito no sai. Há, tará zodi añáráre eén hoódde óile, tuáñra bácainna, tuáñra dec yiánor mazé aiccó de eén hoile, añárattú yó hoibá lagói ki tuáñrar Mog in, tuáñra Borma, 99% Arkanor Ruáing Mog hoóde iín de asé Borma. Tuáñra zat cíng bodoli felaiyó de tuáñra. Tuáñrattú, añára, tuáñra hoóde ki right asé, ítarattú hoibálla right asé, íte inkar no goré thomi nainge. Íte hoóde ki inkar asé, inkar añára no gorír, human right or insaniyotor hókor torfóttu zodi tará hoódde óile, añára híyan no gorí. Há, ósse zodi tará eén hoódde óile, tuáñrar Mog ókkol Wes Ali Kaikor mazé eçé aiccó de, endilla hoile hoóde ibá uggwá kerankal óibo, añára dunú mikkáttú de asé buzón foribó, toi bade añára cánti de faijjum de, héndilla añára yó sai. Añára yó sai, añára hotá diyó ítarare, foóñsaiyó. Indirectly taráre hotá foóñsair. Tuáñralla añára hoijja basaito no sair. Hotá iín no hoiyó una gorín. Bormaye tuáñrare cíkai dedde híin, itará eçé no híin, tuáñra zodi zette tuáñra nizor nize Borma no hoór, tóile tuáñrattú yó hók asé, tuáñra Borma óiba, tuáñra Mog bonibálla hók asé re, añáráre zodi Sitainga zat loi uggwá eén hoódde óile, tóile añárattú yó hók asé de ki, añárattú de asé right asé. Há, eén no de ki Bangali óile de asé Bormar citizen ói no fare. Sitainga óile de asé Bormar Ruáingga, Bormar decita ói no fare, héen honó hotá nái. Bangali óile yó citizenship ói fare. Bangali óile doccán banai fare. Eçé añí ekkán tuáñrare mesal di. Eçé Yurupor mazé, gom gorí fúinno tuáñra. Norway, Denmark, Sweden, Finland, Iceland, hotá ókkol dilla. 99 hotá ókkol dilla. Lekin ítarattú dec fañssán banai fare. Osubida nái. Añára Sitainga hoile añárattú mone hoile añí dec yián bák gorí fele osubida ki, añárattú tolli no táki muk matibo. Norway bát háiye né hoile Denmark e hoóde bát háiye né hotá ibá endilla. Sweden or mazé bát háiye né hoóde hotá ítara arekkán hotá, arekkán hotá ókkol dilla, hoóde hotá lofzo uggwá. Zen Mog hotá loi, Borma hotá loi, tamam sábi biyala, tamam sábi biyala hotá ókkol dilla. Toi tará dec ekkán alok gorí fare de no né? Añí bát háiyi, mui bát háiyi, hoóde ítara ekkán dec kiyá arekkán gorí no faitto, citizen kiyá no faitto? Thailand or okule de asé, asé de, Karen or hoóde ibá de Thailand or Karen gulé tará de asé citizen, tará ethnic. Bormar ekul asé, ítar Bormar ethnic. Laur decor mazé asé de, asé border or mazé ítar hoóde ítar Laur koum. Bormar ekule Lahu asé de no, Laur hoóde ri. Te Lau ítara thain ta bole. Tamam de asé decor sairó dhakottu koum asé de hín de asé ze decor mazé asé ítara ei decor ethnic. Bana de asé Ruáingar fundor uore bazo de ne. Te Ruáingar namman Borguare de asé, hoóde kiyá, Hindu de asé, Ruáinga Hindu no neki, ítara Ruáinga no neki, Borgua de asé, Ruáinga no neki, Ruáinga. Toi añára Musolman óiye de tálla ítara añárare cíng bodoli di, hoóde no, Musolman inore añára decóttu de asé hók zail gorí di félai. Ehón hoilam fán, ei dólaror telor fuicá, gasór foicá, masór foicá, fanir foicá, ei tamam resourceor foicá, amodonir foicá, incomeor foicá, iín no dibálla, zaga kobza goríballa buli edúkun dase itará hotá niyaladde, iín añáráttu dase buzá foribó, Allar waste añára bekkún ek ói zaigói. Eçé añí hotá mazóttu ekkán añáttu hotá foraigói, ekkán hotá, 1 minit. Maf sai, añí tuáñrattu kilip lamba de tálla. Zitará revolution goró, tuáñra uggúa political party loi dase tuáñra link goró. Íba RA ók, ARSA ók, íba RSO ók, uggúa leadership tuáñra do. No faile uggúa ói zogói. Leadership di baade tamam duniyattu mago hátiyar, añáráre hátiyar de. Bangladecóre hoó. Toi ítarattú íba diya foribó right asé. Kiyá Bangladecóre 100 lak maincóre dase ítara Indiaye dase Indira Gandhi zomanar mazé 1971 mazé Agartalar mazé giyé de tarare hátiyar di no di fathá niki? Tará to di fare. Tará to goijjé, tará ke yián no buzér? Añárar Arkanor border íba zodi Moge loféladde óile, yián Sitagang hailla bina lofélaibo Sitagang yián. Háir, baharhal, añár hotá beci lamba ói zargói, añáttu hotá iín no hoón sa. Eddúror mazé dase buzíba buli acá gorír. Allah dase bekkúnore buzíballa toufik douk, Allah añárar hefazot gorouk, Allaye añárare musolman hísabe dase, mane azad musolmanor dhoilla gorí duniyar mazé, ملے خشک روٹی جو آزاد سر کر، وہ خوف ذلت حلوے سے بہتر۔ Mane, biriyani hoóde gulami gorí kurar songor bútore goliyére, biriyani hoón loi, azadi hoóde fuana ruti háile beci bála. Toi añáráttu azad hoóde yián beci boro ciz. Tóile añára azad koum, añára hókumot goijjé de koum, añára cáhi koum. Mane, Moge há ki bát ki táke na, ítara furgit ká de boi ítara bo. Fuk ká de ítara. Ruáinggare baijjá lóti háibo né fuk? No há. Ruáingga salan hoówa di há, añárar kissú masalan há, kiyólla baca koum de tálla. Gorib uggúa gorib Ruáingga fóir asé de fóir ite uddá dase biriyani háite. Kiyá? Yián añárar alamot. Lekin incáallah ítara añárar dase honódin bizai no faribó. Islamor uore tiyagi tákiyum, añára Kuran hádisor dóri tákiyum, añára ettefak goríyum, añára hoijja no bazaiyum, incáallah añára zorur kamiyab óiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.